Atamna tāluihaoda ngashunwui khokharum haophok khavai sāhaosei. Arui ngashunwui choir seat hi Phungcham Baptist Church na khuimida leiya. Ithumli lumlāk eina, mathālāk eina sāmi mamanda khalei chivangla ningshi. Haokaphok laali KL number 398 theme song hi sāluira. Haokaphokwui seihā HW Irene, Women Chairperson, Phongmei Baptist Church na khuimira. Chiwui thichangli presentation leiluira, chiwui atam rākhuimiranu. Chi kakup ngasuda Thotrinchān Khalame hi leida lei. Hi Thingreiso Muinao, son of late M Ringmila, third chairperson, Women's Society, ana rākhuimira. Chiwui thichangli masot laa leiluida lei, chi Jubilee Choir Phungcham Baptist Church na sāmira. Katomsangme khani leida lei, khareli Reverend Diamond Muinao, Pastor, Phungcham Baptist Church, kakhaneli Reverend Kanmi Kasar, former pastor, Maichon Baptist Church. Khangazang laali KL number 497. Khangazang seihā Bluebell Raikhan, Women Chairperson, Aheng Baptist Church. Hithāda program hi ngashunli zatvāra. Ara ithumna KL number 398 hi saikorana nganingkalaga sāngarumsei. Saikorana pamsei. Sāsāsei. Maichon phungphā khamiya, ithum saikorali kasem kasā Varivarā, nali ningshiya. Ngaleimang phungphā khami maningla, ngalei hili okthui khavai nana hithāda rāsom ngasakta, mathang mathang ringrā ngasak mamanlaga, Women Society la hithāda nana phāshok khami atam shānlaga, 77 kakāwui phanit mayonda, Varivarā, ai angayā haophok haira. Aja kala akhama, nawui mangāli langchin kahaiya atam zimiksho saikora hi napāngli horsangluishitda leiya. Varivarāwui lumashan khami, leishi khami chi tāshungmida, Maichon Women Society khamalinga society akha semkāda okthui khavai, nawui lumashan khami, nawui leishi khami tāshungmilu. Varivarā, nana haophok thang eina thuilaga aja rāshungda, nana yangrākhami, ngachonrākhami chiwui vang nali ningkashi khami atam khuikharā eina ngasoda, ram khongnainaobingli hongakumlaga hithāda nali masot khami atam samphang haoda Proho nali kachungkha ningshida leiya. Varivarāwui lumashan khami, leishi khami tāshungmida, ngashun atam hilila Varivarāwui lumashan khami tāshungmida, thuikahaiya nawui yaokahoma sāda khaleibingwui akhon, kala athumna nali, nawui mangāli katongmi khangai, kala kasatmi khangai saikora hi hāngshokkida leiya. Varivarā, nawui lumashan khami, leishi khami tāshungmida, ojā khaniwui tunglila Varivarāwui lumashan khami china remi naomida, tharcha eina matuishokda ithum rāzangda khalei ithum saikoranala ringkaphā khamathān eina nganākhui khavai nawui lumashan khami, leishi tāshungmilu. Kala ngashun atam hili singkākida khalei ranye saikora hi Proho nana ngarummida, na ithumwui tungli soromida, ngashun atam hi nawui mingwui vang tekmatei kapaiya, kala ithum saikorawui vang kannā kapaiya ngashun atam pung sāngasakmilu. Service hi Proho napāngli horsangda leiya, nana chingri eina haophokda ngachangsanmilu. Ithum saikorali ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda sāsāda kapona. Amen. Arui atamla latluishitda ithumna presentation wui atam hi khuiphai sāsa. Apong kachungkhali ngachonmi kahaiya mibingna, iwui hi kateonao kasānglapai, thālala yaruina kakhangmilu. Rimeithuida thotchan khalāmiki kaja M Thingreiso, M Ringmilawui naomayarana. Chieina amei Thingreisonala mangā shongrālaga khar khila rāngarān phimiranu. Chieina kakhaneli arui iram hili khu ngateiteida rāda khalei yaokahomabing, pastor kharābing, saikorana thāda nganingda khalei apam chieina, kachāna pamda khalei chieina thāda nganingkāmihaola, laga ishina yaomihao. Hithāhaosena. Yaokahomabing, pastor, former pastor li makachang, khila masārang chibing chi thāda khanganingkāmihaola cho. Former pastor li makachangbing yang. Aching shobam leimala. Usher mi khanina rāngachon. Chieina, kakathumali, angathola yaohaira, former chairperson, hi mayarda liva mamingkānrang jina, hiwui hili kathāla jiakha, iramna zingkum Golden Jubilee mayon kahai chiwui mamangli chairman kasābingli khamina, aja hiva. Zingkum 50 makārangla leida khalei chiwui mamangli chairman kasābingliva chibingli mamimana. Chieina ina rimeithuida athumbing chi mangā shongshokmilu, K.R. Sharon Wan, chieina M Mary, M Lanmi, K.R. Ningtipla. Hada mathang mathang shokmihaolu cho. M Lanmi, K.R. Ningtipla. Chieina choir master, A.W. Somishang, Maichonwui choir master yang, alila khila pangsinngaida lei, chieina. Yaruina khamnu chi phap matārange ya. Chieina hili ngarumda Kayar Khunot, Kayar Khunotlila thāda pānglamnao, awuila thāda choir wui shong eina jaora lei. Wui shong eina akha rāda lei. Chieina Kayar Ngathingkhui, amei Ngathingkhui hina apong kachungkhali khangachonne, laawui shongla khangateiteila. Chieina amei Ngathingkhuina lākshida. Chiwui thili Maichon hiwui COS chairman, MZ Chinganala. Akshida. Chieina A.S. Jacob, church clerk lila pangsinngaida lei. Chieina ara khanaowa sāda hipa hina mi makuda khani kāda lei. Iramwui thāda Maichon Women Society wui peng jaora lei hipa hiya. Athumna kapo kakhui mi thāda khani kāda lei. Mashā makharābingnala thāda shimkhurbingna kathakta rākhuimihaolu. Number 1 li, Kayar Ninganung. Chieina MZ Minot Singh. Thak, Kayar Ninganung, MZ Minot Singh. MZ Swinder wuila milākalu jali. Chieina Themreishang Phungshok. Chieina Philemon Phungshok. Chili Yaomi Muivah. Yaomi Muivahwuina akhana. Chiwui thili Shanringam Phungshok. Shanringam Phungshokwui thili Thotreingam Macha. Thotreingam Machawui thili Akhoka Muivah. Cho Thotreingam Machawui chi akhana. Chieina Akhoka Muivah. Akhoka Muivah. Nan preigahar yangrok atam hiyākha shichinda khaleina ni. Chieina Columbus Raikhan, Moses Khamrang. Moses Khamrang, Selina Muivah. Selina Punreila Khamrang. Punreila Khamrang. Wungthingla Macha. Wungthingla Macha. Makrewan Chimik. Wungthingla Macha. Makrewan Chimik, Thotreiwon Awungshi. Thotreiwon Awungshi. Worshimchan Khamrang. Cho Thotreiwon Awungshi. Thaklo. Worshimchan Khamrang. Chieina Shankhui Khamrang. Chieina Laiksan Awungshi. Shankhui Khamrang, Laiksan Awungshi. Laiksan Awungshi. Yaruimung Muivah. Laiksan Awungshi, Yaruimung Muivah. Yaruimung. Chieina Laiksan chima. Chieina John Shimphi. Chieina Ruwanla Phungshok. John Shimphi. Chieina Ruwanla Phungshok. Ithumwui donor list hi hina khangsam sāhaira. Chieina arui apāng kaphemida khaleibing chi, iramna kokti miserhaira, chiwui amanna da khuilu thāda. Chieina aruila kachithā invitees bingna masamphangrangmada leiakhava, khila sāmila report sāmilu, kokti chi chang, hithāda yaomisermara, chieina Yollawui kachāwui akhara unglaga masamphang leikha yang. Chi hānghaina. Lemmeida khalei presentation mathang mathang thāda tāphai sāsa yang. Arui ithumna Thotrinchān khalāmi khavai hi Mister Thingriso Muinao, son of late M Ringmila, third chairperson, Women, Maichon Women Society. Arui amei Thingrisoli awui atam hi rākhuimiranu, Thotrinchān khalāmi khavai. Khristawui mingli, yarui saikorali rimeikapta ringkaphā salam mida leiko, iwui shimkhurwui mathun eina. Rāzangda khaleiya yaokahoma bing saikora, local pastor, deacon bing, invitees bing, women wui eina kathānva nathum saikorali, katākhanā eina rāda khalei nathum saikorali, aja hikathā nitrei hili mathān thupthup eina Maichon ramnao khanao ngasāsai chilala, Maichonwui nitrei khamayon hili ithumla rāngarumlāka da mathān thupthup eina rāzangser kahai yarui saikorali ringkaphā salam miluishitta leiya. Kala Maichon reichumnao saikoralila ringkaphā ringkhayā mirin ngasāranu, ringkaphā zingkum atam ngasāranu kaji hi nathumli rimeikapta hi hāngda lei. Varena lumashanda tangkhamangli leikasāwui eina, ishāva ngarāna rāphāshoklaga, animaina thānda rāphāshoklaga, Varivarana athumli kasatmida, tukkhuida, awui shong haowui Meomali khorum kasāwui eina 1946 li tukkhui phunglaga Vareshi rāhaophok sāda ajakum zingkum 77 kashung haira. Kashung kahai lung hili ringkashila, ringkaphāla, kachot kachāngla kachungkha phunglaga, okthuirum rālaga, hithāda reisang ngasakta, aja reikasang atam hili khuirāmida ithum hi mayonchingda leiya. China, aja rāda khalei saikora, Maichonwui 77 kakashunga nitreiwui thotchan pākakhui nathum saikorali Varivarāwui sokhami lukhamashan samkaphang ngasāserranu, kala Maichonnao saikoralila mathāmeida ithum ringyāmeida kala Khristawui luiramli pangmeida otram ngathakhavai ithum history hi ngaheolaga zatvāluishitsa kaji hi kahāng eina ngasoda, arui Maichon Women Society history from 1946 to 2023 hi Thingriso Muivah Muinao ina ishāvā ngarāna sākahai thotchan hi arui release sāmida lei. Yarui saikorana Varivarāli ningkashi sāda pāng akha shida panglāk eina kaphisa. Ningshihaira. China, khikha maninglala iwui shimkhurna seihā sālaga Maichon Women Society wui vang envelope nao akha ngarānngai. Women Chairperson na kharā khuimilu. Kateokhamang e envelope nao hi shimkhurwui presentation ne. Kakhane sāda nganinglāka, kakhane sāda ithum Ukhrulli pamda khalei fellowship, Ukhrul Fellowship, Maichon Ukhrul Fellowship da lei. Kachungkha naongarā exam atam surot kahai leiser haokada maungrarthura kachungkha. Kha chili phaningkhuiva Maichonli Jubilee mayonda khalei hili ithumla ngarumda lei kaji sāda envelope akha chi phunungda leiya. China hili ngarānlāk haoga, ningshihaira. So, china khangachang sāhaoga. Amei Soli ningshihaira, Maichon Women Society wui history release sāmikahai chiwui vang. Arui ithumna masot laa akha nganāngarumra, Jubilee Choir Phungcham Baptist Church wui eina, chiwui thili rimeithuida Katom Sangme hi Reverend Diamond Muinao, Pastor Phungcham Baptist Church ana khuimira. Hi matāranglakha hāngkhangai akhanava, chingyatla mathāna haokada, kashak kazāla mathālāk eina zākhui haokada, ithum Varewui tui nganā mamānlaga pikahaila ngavai. Kha chi mangachilāklu. Kapibingli guide bingna yanglaga arama prize la mikhavai ngarānhaida lei yang. Chieina mathālāk eina nganāsa, pilala prize leida lei kho kaji hi mamalaimilu kaji hāngkhangaina. Arui ithumna masot laa hi Jubilee Choir Phungcham Baptist Church wui eina nganāra, chi kakup ngasuda Kasat Sangme khareli Reverend Diamond Muinao Phungcham Baptist Church ana atam khuimiranu. Hallelujah. Rimeikapta ithumwui kasā Akhava Varivara chili ningshida leiya. Phungcham kharar ram sāda Tangkhulwui context li, kala ithumwui Vareshiwui context li, ishi Somdal Baptist Church kharar church akha sāda, hithāda Varivarawui kharinga masotlā eina ithumwui kathara hanphut pam rākhuimilaga, mathā second ithum wuklungli inspire sākhami saikora hivang, iwui shong eina maichonnao akhala sā, kala Phungchamwui pastor akhala sāda ningkashi phongshokngaiya. Aja matailāk eina hikathāwui kathara hanphut pam hi khuiki kaji hiva, ajawui occasion hiliva iwui atam maningsāmara da khuiya. Kha ishi khayāshi khangayiya, iwui khayāshi khangayiya, yaokahoma Reverend Homingson, awui shimkhur, ali pheipāng hopmida khaleiya deacon bing, ram hiwui awunga hangvanaobing, Women Society wui chairperson, executive bing, history committee bing, atei ngatātawui kathāna kathānva saikora, chili langmeida aja ram hina leishida, zingkum 77 kakashungwui nitrei hi phaningkhaung atam hitharan, khongnai rungchaili leida khaleiya ithum saikorana khayāshi phalungki kaji yaokahomabingna thānlaga, Women Chairperson kala CYS wui Chairperson, Secretary langmeida, atei ngatāda delegate ungda khalei, chili langmeida ramnao akha sālaga, aja ram hiwui, leihā hiwui numangda rarkālaga, Varivarana hanyarna da nathumli ramsom ngatei ngasak kahai ram hiwui phukhareila yolabing, nathum saikorali arui hili advantage khuilaga, hithāda hikathāwui exhortation atam hili tarākha ningkashi phongshokngaida lei. Ili hikathā samphang khangasak hi eina ngasoda, angathola ili pānglan sāmihaira. Ishi Women Society kala matailāk eina ishi yaokahoma, church wui yaokahoma sāda ithumwui katongwui advisor, ithumna khayāshi phalungki kaji, mikeina katheiya kasā Akhava Varivara sāngasakda khalei, nali tarākha ningshiya. Nawui yaohom thingsingda khalei hiwui azingli nana organize sālaga supervise sāmilaga, aja Women Society na zingkum 77 kakashung hiwui phanithe ringphālāk eina mayon ngasakda khalei, hili katek kakai khikha maleingasakla samphang khangasak saikora hiwui credit hiva Varivarali khami eina ngasoda iwui yaokahomali solāk eina mingaiya. Women Chairperson, Secretary kala executive bing nathum saikoralila ningkashi mida lei. Arui hi ina exhort sāki kaji hi, ningkashi khami eina ngasoda, ringkaphā khami eina ngasoda, ishi Phungcham Baptist Church wui salamla mingaiya. Kala himang maningla, ishi Maichon Baptist Church wui eina yaokahoma sāngasakda khalei, mission sāda ili chihomilaga, aja ordained minister akhala sāngasaklaga, church wui eina ili yaohom thing matek makaila ringngasakda, homngasakda khalei saikora hiwui vang church li rāzangda khaleiya yaokahoma kala delegate bing saikorawui mangāli church li ningshida lei kho kaji, iwui parents church li, thāda iningli hi hāngshok phalunghaowa da mathumrarmada hāngkashok kasāna. Hili hāngkahai Bible tuipam ina akha khani pāshokngaiya. Hebrew chapter 13 wui verse 7 li, Varewui tui hāngkhame, nathumwui kathānabingli phaningunglu. Athumna kathāda ringsā, kathāda thi kaji phaningungda athumwui shitkasang shukhuilu. Aja ithum tangmangting eina leida leilakha, Maichon kaho hili haonao sāda okthuida leilakha, 1931 li Varewui kahor kaprālaga, Vareli katheiya miphu samphang ngasakta mathang mathang hithāda shitkasanga kayākha shok ngasakta, zingkum 15wui thili ishi ava ngarābing Shaneiru kashanli neilaga, ithumwui sharuk khuilākra, ithumwui society longnao hi organize sāra da thuikahaiya pastor, ithumwui khararnaobingwui apreiva, ani shim, ayi shim long, kala aja ithumwui pioneer number 1 li zanghaida khalei ani Mailong, langmeida ani Luiroila, saikora mawon sāthuihaira. Athumwui mathun eina aya ithumwui flag, ithumwui ngalungkui, kala arui ithumwui flag khangtāmikida lei. Langmeida chairperson sākahai saikorawui ngachaili kapangkhuilaga arui second chairperson kala third chairperson athumwui naongarābingna ithumli sharuk khuimida khalei saikora hi ithum phaningunglaga leishilāka. Ithum aja hili haokaphok maningmana. Athum mikumo sāda rāokthuida ithumli kahor Varivarali wui eina phak Varivarawui pao khamathā chi athumli chipsanglaga athumna ithumli pao hāshoklaga ithum awui nao sākhangasak, awui nao sākhangasak chieina, chiwui mangā eina aja mathang mathang chiwui leadership zatrāngasaklaga ithumli hikathā zingkum 77 kakashunga, mirar kapai kahaiya zingkum Vareshi samphang khangasak saikora hi ithum shānla makupmana. Chieina saikora hiwui vang ithum retrospect sālaga, ithum Psalmist na hāngkahai chithāda, ithumli mirin shānkhuithei khavai awor milu. Khiwui vang khala jilaga, ithum Varivara nawui awor chi maningla, ithum khalattana shānkhui kashap maleilākmana kajina. Chiva khikhala jilaga, rimeikapta Proholi katheiya mibing china hikathā shānkhuithei. Shānkhui katheiya mi chiva kathāda okthui khala jilaga, awui mirin hiva Jishu Khrista thāda okthuiki kajina. Angathor ithumli mathālāk eina Madam Ayai aja speaker na ithumli hāshokmihaira. Ithum Jishu Khristali shurlaga, awui thāda ithum okthui khangarum. Chikathāwui mirin chi okthui khavaiwui vang, zingkum 77 kashung kahaiya Women Society hi aja ithumwui pheikar kali leilikhala? Aja ithumna John chapter 15 wui verse 16, 17 chili pākhayang atam chitharan, ithumna kapangkhuida maichon chiwui Vareshi kasā maningmana. Kha hili hāngkahai, nathumna ili kapangkakhui maningmana, khavāta athei mathei khavai, kala athei chi mashimān khavai. Ina nathumli kapangkakhuina, kala kachipamna, chieina nathumna iming singda kapo saikora Avāna mira. Hi iwui ningkhamina, akha eina akha leishingaroklu. Varivarana ithumli kapangkhuida kahor lungli thānkashok hiva Jishu Khristali ngarui khavaiwui vang, kala ali khangarui mi akha khangasā chiwui vang, aja ithum awui mi khangasāna. Awui mi ngasā khangasak hiva na ina kapangkakhui maningmana. Ana ili kapangkhuilaga maichon hiwui reichumnao akha sākhangasak. Maichon hiwui reichumnao akha sākhangasak chimang maningla, ana ithumli Vareshi akha, Jishu Khristawui mingli, Jishu Khristana ngatangkhuida ithumli mingpho ngakhum khangasak mang maningla, a thāda okthui khavai ithum tuingashit khuilaga, awui rao naongarā sāserda khalei ithumli ana kapangkhuida Varewui nao sākhangasak hiva khikhala jilaga, vāda athei matheida mayāsang khavai. Vāda athei matheida mayāsang khavai chi khikhala jilaga, nathum akha eina akha leishingaroklu. Jubilee mayonlaga church kachikathāliva makashok maningmana. Malungkuili kapi kasangwui vang eina, kala banners ngapai khangarokwui vang eina, kala kathāna ngapai khangarokwui vang eina, ngunlop kahaila kachungshok pabom. Aja ishi church wui alungli, ithum Jubilee hi ning katharwui alungli, sequin wui alungli, Varivarana mikahai chiwui wisdom awor pokhuilaga, maron maron eina ithum Varivarali phaningunglaga, o women chairperson, secretary, executive, atam chiwui lungli nana sāsāko da mik eina kathei history ithumli documentary akha sāda pishok khangasaka inspire sāmi ngasakda khaleiya kasā Akhava Varivara chiva. Ithum thāda formality, history hiva kapishok phalunga, ngalungkui lan phalunga, talu khong phalunga, ithum flag khangkā phalunga. Kachipa hili ithum khamataiya maningla, kha na i zingkum 77 kākahaiya hikathāna trem yonda khaleiwui workthot hiwui atamli i pastor akha khangasā ili sāngasakda khalei. Hiwui lungli ili mission sāda Meichon Baptist Church na Phungcham Baptist Church li chihomida khalei ila phaningkhuira. Phaningkhui kathei, shānkhui katheiya mi akha khangasā chi Varivarana sāngasakngai. Church kateokha question maningmana. Kha aja zingkum 77 rarkahaiya church wui mission akha sāda chiwui pastor akha sāda ina zatda khalei hiva ikhalattana haophok maningmana. Ili Varivarana church ram hiwui leihawui miphu akha sāngasaklaga, hiwui numanglaga, rarkāngasaklaga, aja Varivarana thaonaomida yaohom thing chisinlaga yaohom ngasakda khalei saikora hi ili Varivarana kapangkhuilaga apam chili chipamda lei. Kala apam chili kachipam chiwui purpose khikhala jilaga athei matheida mayākhavai. Athei matheida mayākasang chiwui athei chi khikhala jilaga ithum manglāwui athei. Manglāwui athei chi khikhala jilaga akha eina akha leishingarok khavaiwui vang aja ili kachihona. Chiwui vang eina imang maningla chihomida khaleiya iwui parent church. Aja ithumwui ningrin wuklungli chiwui spirit eina ithum feel sāhailaga chipemhailaga zingkum 77 hi ithum talu khonglākda leila kaji hi iya matuingailāk haowa. Aja ithum pung avālāk eina okthuilaga Jubilee mayonda khi kannāhaora? Chieina Amos Bible li hāngkahai chithāda, nathumna sākathā thao kayākha taithatlaga ili phuphayā sālala, nathumwui wuklung iwui eina maleikha nathumwui phukhaphayā chi ina makhuisangmara. Chiwui vang eina kahāng phukhaphayāli kahāng khanganāna phāmei. Aja ithum kahāng khanganā Jubilee 77 anniversary khamayon sāda leila? Wuklungpava Varivarawui eina katāvali lei. Kha iwui Proho, Proho da aja ithumna Proholi masot khami hi Prohona makhuikasang sāsāda leikha, aja Jubilee khamayonwui sokhami chi ithum mayākakhui sālākrala kaji hi ithumli Varivarana khamatui khangasak katuina. Chiwui vang eina shanaowui maramli shanao kachungkhana Proverbs chapter 31 wui verse 26 li shanao kachungkhana kaphā ot sāi. Kha nawui mathāmeithui china. Shanaobing chi khipā mamei do. Women Society wui 77 anniversary sāhaoda angathor shanaowui maramli lākala angayāla kachungkha matui papam haira. Ithum hili shanaobingna kaphā ot sākahai chiwui ngachaili nawui phāmeikapa kaji hi, ishi Meichonwui shanao kala rāzangkahai shanaobing, Varivarana mikahai kaphā ot chiwui ngachaili nawui phāmeikap kaji chi, nali Varivarana sokhamiya somida chipemkahai shanao khui, sokhami khuikaphunga shanao akha ngasālākda leila kaji hi, ithumli Varivarana hikathāwui nitrei khamayon hili malākhamiya tuipam akhala sāda lei. Khiwui vang khala jilaga, shanao kahoi hiva Varivarana aman saklāk eina mihaowa kaji chiwui vang, Varivarali phaningunglaga, 1946 li hāshi hārimlaga, athumwui atam chili lairikla matheimana, athum hi mili convincing power la maleisāmana. Athum laa kasā eina tangda athum khalatta sāshokki kaji lairik matheithuda masārarmana. Kathā sālala athum khavātwui khavāt kayākhawui alungli Varivarana kapangkhuida chipamkahai chiva, okathui masemranglakha, ishi Meichon Baptist Church hi phāshokra kala hili Women Society kaho hi organize sāngasakra, zimiksho kala zingkum hili kaji hi aja chiwui eina shānkhuilaga, zingkum 77 kashungkahai atam hitharan, church hiwui eina, ram hiwui eina shokkahaiya yorlabing, leikashiya ichārva ishāchon ngarābing, nathumla leishilāk eina ili pharāsangkahai ram. Aja ram hi maleisānisi kaja, ithum, i gahar kaho maleisāmara. I mikumo akha kaho chila mangasāsāmara. Kala ram khangateili i phukachithot samphangda chiwui citizen vak sā chila, i ram makhaleiya mi akha sāda, i chithāda maokthuipaimana. Chieina iwui haokaphok va leiphalunga. Iwui haokaphok khalei chiwui vang, aja iwui mirin hithāda ringngasakda lei kaji chi, yolabing leishilāk eina, yolawui khakhalat theilāk eina, chanungserda khalei hi theilaga, yolabinglila ningkashi tarākha phongshokngai. Khiwui vang khala jilaga, Varivarana somi kahaiya ram akha ngasā kho ili, aja mirin ringphālala ringshilala, ina haophokda khalei ram chi hiwui eina kho. Chiwui vang eina ishāva ram, ishāvā ram, ishāmei iwui apā ram mamalaipaimana, ringphālala i chiwui vang ram khangateili pamhaisālala ringphāngarumra. Kachot kachāng ramnao sāda mirin katung kakā samphanghaira jiakha i maringphāmana, chiwui vang i ngashimda i seihā sāphalungra. Iwui ram, iwui church, Varewui sokhamiya church, Vareli katheiya church, Vareli katheiya khu, khokkha kasā khu ngasāngasakphalungra kaji hi. Chiwui athei chi nathumli matheikhavaiwui vang, ram hiwui missionary ava sāda nathumlila chihoshok khami chiwui vang Varivarali ningshi. Aja ram hili pamlaga, ithumna ram hiwui alungli sāki kaji vāki kaji kayākhala chotda, yākha kakashunga nitrei hi mayonki kajili, ithum Varivara mingli masotmilākra da phasāwui kachot, ningwui kachotla changlaga, ishi yaokahomana thānlaga, wang kachungkhali sharuk khuirālāk haira. Women chairperson, history committee bing kayākha manālaga, hiwui vang sārālāk hairara. Arui pāshoklaga yaohaira. Ithumwui donors bing, lan machangakha masāpaimana, kha lan khami chi ithumwui mai yanglaga lan khami maningmana. Kha Varivarali yangkālaga, ya, iwui mirin aja ili tolop chākhangasak, aja ili yāng pangshap kala ningthem sangmilaga leisak sākhangasak, ili social worker sākhangasak, saikora hi Varivarawui eina kharāna. Chiwui vang eina Varivarana ili kapangkhuilaga vāthi sākhangasak kaji pam chiwui, chi i aja iwui athei sāda, iwui sharuk teomeikha, iwui shimkhurwui mathun sāda milāka da, mida khalei saikora chi phālāka. Hili ot sāda khalei, yāng chishotlaga sāda khalei saikora hila, nali ramnao sāda, ili ramnao sāda chipamda khalei, nali khi mihaida leilikhala kaji, ichichāwui responsibility chi ithum theilaga, hithāda khāngkhuirip kaji chiwui mangā eina, aja 77 anniversary hi ithumli hithāda Varivara mingli masotmi khangarum samphang khangasakna. Hi eina ngasoda, aja ekjot sākhangai pava, ithum zingkum 77 kala church wui contact li yanglaga, ara zingkum 8 vāda lei, centenary nganai kahai church. Ithum leishingaroklākda leila, leikashiwui athei matheilākda leila? Chinaongarā, preigahar, kala makchinao, langmeida ithum ramnao akha sāda, Varivarawui mingli ithum tuingashit sākahai Varivarawui nao sākhangasak chiwui alungli ithum khamathāwui mirin chili leishilāk eina okthui khangarok atam sāda leila? Jubilee kaho hiva ithum yangshingarok kasā, raopamli pamkasā, tangmangting eina leikasā iwui mirin Varivarali matheila, mibingli yangshui shatyang shatna pemkasā, moreiwui tungli morei ngarollaga okthui kasā, chikathāwui eina khalā khami chili, khalā khami zimiksho mayonda khalei chi Jubilee na. Jubilee hiva ithum thāda, hithāda ithum sāshaikhuilaga, ili Varivarawui pao khamathā thāda hāshok phalunga da, Varivarawui pao khamathā hāshok katheiya preacher bingna kayākha rāhāshokda khalei aman kasak chi ithum makhuiphung theiakha, ithumwui Jubilee wui meaning maleisāmara. Chieina aja ithumli Varivarana leishilāk eina haophokmi kahaiya 1946 zingkumwui eina thuilaga aja rāshungda hiwui atamli ithumwui shitkasang kharebing Varewui tui hāngmi kahai, haophokmi kahaiya athumbing chili ithum khayākashila mamisa kaji marālākmana. Khiwuivang khala jilaga, athumli Varivarana shichin khami maningsāna si kaja. Ithum aja hithāda zingkum 77 kashung kahaiya, rar kahaiya Vareshi akha mangasāsāmara. Kha ithumna theiki kaji pava, na zingkum 77 kashung kahaiya, mature sālāk kahaiya Vareshi akhawui na quality chi nali ili maleili khala kaji hi question. Ithum chi maleila, yuishat yangshat eina, khayāwui eina, ithum Jubilee mayonda leiakha, chipa chiva aja Jubilee hiwui eina ithum ngaraitā haosa. Kachama saikora chi ngaraitā haosa. Kathara yanglu, kathara rāhaira, ara ithum Jubilee wui talukhong haira. Iwui wuklungla Varivarāwuili misang haoka. Varivarāna ili meichon hiwui reichumnao akha sāngasakta, meichon hili kapangkhuilaga kachipam hiwui ningrin chi Varivarāna ili sāvaimilu kaji hi, Varivarāwui leikashi chi na iwui wuklungli changkhuihai, khuisang hairakha, ithum Jubilee khamayonda ringkaphā chi chi ngasāki kajina. Chieina aja Jubilee kaho hiva, ithum yangshi ngarok kasā chiwui eina, ithumli khalā shokmihaira kho kaji, pao kashoka zimiksho ngalangda khalei hi, aja hili langmeida aman sakkhamei maleimana. Chiwuivang eina shanao kachungkhali Varivarāna kaphā kachungkha mi, kha kaphāwui ngachaili nawui phāmeikapa kaji, ithumwui leikashiya ayi ngarābing, ani ngarābing, athumli Varivarāna shichinmilaga, kaphāwui tungli kaphā athumna kayākha sāmikahai, athumli ithum phaningungsa. Phaningungda athumwui kharing thāda, athumwui kathi thāda, ithum mikumo sāda ithum thisera. Kha Varivarāna ithumli okthuingasakda khalei hiva, Varivarāwui wungram reisang khavaiwui vang, haksang khavaiwui vang, aja ithum Varivarāna okathuili chihokharāna. Chihokharā hili ithumwui mirin hiva, aja 77 zimiksho khani thang hi ithumna natrei hi pamda khalei, ngalangda khalei hi, aja mangwui maningla, ara ithum hili decision khuilaga, Jubilee hi mayonra da seihā sālaga ithum Varivarā pāngli misangkahai. Yangshi kasā chila ithum mayangshi ngarokluima. Ithum ngamu kasā chila mangamului ngarokma. Ithum langso kasā chila malangsoluima. Rarkahaiya Vareshi akha sāda ara iwui mirin pava, Varivarāna kapangkhuida kachipam chiwui athei chi iwui eina khi kharshok ngasaksikhala, Varivarāna ili kharshok khangasakwui, kharshok ngasak khangaiwui mirin chi i ringchitheilaga iwui mirin eina mibingna ngayoyan akha ngasākhavai. Chiwui vang ili kapangshap milu kaji hi, nali ili tei dada talent mikahai hiwui athishurda, ithum Jubilee hi decision khuilaga, Jubilee wui mathangli, ara hi eina mavaila, chili manganang ngachailuila, ithum mathākhameiya Vareshi ngasāthuikahai. Chikathā ram, chikathā church ngasākhavaiwui vang, Varivarāna aja ringphālāk kahaiya Jubilee wui talukhong khangasang. Jubilee wui talu kakhong hi manglā nawui wuklungli, iwui wuklungli sangkhuida Prohowui vang ithum kaphā ot chi sāsa, leishi ngaroksa. Ava ngarābingwui eina ithum shimkhurli leikashi haophok ngasaksa. Shimkhurli leikashi haophok khangasak hi eina ngasoda, shimkhurbing khokkayang kasālaga, ramnaobing, society li, kala khuli, ithum chingri kahaiya ram ngasākhavaiwui vang, Varivarāna aja ithumli kapangkhuida kachipamna kaji hi ithum mamalailāksa. Chiwui vang eina aja 77 anniversary mayonda khalei hiwui atam hili, hikathā aman saklāk kahai tamkhuirā khami hi eina ngasoda, ina tarākhala hāngmathing kashap pangshapla maleimanei, ila khangachān eina machon hiwui richumnao akha sāda, kha iwui khangachān saikorala pheomilu, machon hiwui mission akha sāda i zatda leiya. Kala ili pheokhami hi eina ngasoda, ila pheomika, pheomi kashapwui. Ithum akha eina akha pāng masungaroklaga, ngavamngaroklaga, Varivarāwui vang ithum ara rarkahaiya Vareshi akha ngasāhaira kho kaji hi, ithum Varivarā mingli leiyālāk eina khokkha sāda, ram khangateibingnala ithumwui eina ngayoyan sākapaiya mipu ava sāda ithum okthui vākhavai sāsa kaji hi, arui thāda atam hili, hikathāwui advantage khuilaga, exhort kasāna. Nganākhui kahaiya, i changlaga ithum saikora Varivarana somida, Jishu Khristawui thāda khi ngalāngkha maleila, ithum saikorali leishida, kahol lungli khuishok khami, chiwui mirin Jishu Khristali yangkālaga, ithum pheomi chumi ngarokta, leishi ngarokta, church, society, shimkhur, miphu, chingri kahaiya mirinli ithum okthuisa kaji hi arui atam hili hāngkhangaina. Ithum saikorali Varena somida, Jubilee samkaphang hi eina ramnao kachiva okkapai samphang khavai vang Varivarali seihā sāsa, kala chingri kahai samphang khavai vang Varivarali ithum polaga Varivara pāngli mikasang sāsa. Ningshihaira. Church katheiwui yaokahomang sāsai chilala, avāramwui yaonaona da phaninglaga, aja Women Society wui 77 kakashunga nitrei hili iwui sharukla zanglāka da Varivarali shitsangda, ngacheida, ithum leishi ngarokta, pheomi ngarokta okthuisa kaji hi ithumwui khayāshi khangaiya Reverend Diamond na lungsanlāk eina, lungthumlāk eina katom mihaira, ningshi kachangkhat haira. Nashi shimkhur kala nali Varivarana ningyāng khaung kala sokhami mirin chili ringda leikhayā mirin, chingri kahai mirin ngasālākranu kaji hāngngaiya. Yangda kha ngashun hi iramva sāphalunga. Chieina ningai mamathāna chithāya, kaikhava pikhangaila pingai kahai thāya. Chieina ning mathingmei khavai se ithumwui theme li be a champion, khayuiya ngasālu da sanghaokada, nawui khongnainaoli handshake sālaga, khayuiya ngasālāksa kaji handshake sāngaroksa cho. Mapingaimei khavai. Ningshihaira. Ara ithumwui exhorter kakhane rāpai khavai. Ithumwui exhorter kakhane hi Reverend Kanmi Kasar, former pastor, Maichum Baptist Church, pastor, Maileng Baptist Church, ana rākhuimira. Marāranglakha, ali ngarai kakhui eina ngasoda ithum ning mathingmei khavai 401, 401 hi saikorana ngakarthuida sāsa. Kha nathum kapangkhui kahai miyur, wungnao sharva, kathara yur, Varewui naobingna. Tangkhamangwui eina kahorli thanshokta, awui matakhak kahai kahor chi hāshok khavai nathumli hokakhuina. Seihā sāsa. Ishāwo ishāyi ngarābingli, Varena manglāna rāsamphangda, nawui huikhamiwui chānpao chi ishāwo ishāyibing chili pāngli mamasummila, athumwui mashimān kapaiya wuklungli rākapimida, aja church wui, women wui, youth wui Jubilee maron maronda ngalang rāsumhaira. Aja ho zimiksho hili nana hoshok kahaiya naraobingli nana shichinda, nana phākhuida, athum wuklungli yaosangmi kahai chi maron maronda kharda athei matheida, aja kum 77 kashung kahaiwui nitrei Vare ithum hili wonshivar nguihuk kahai thāda, ithumwui sanvai chonvaila, ithumwui azakla, ithumwui kasā khavāla, ithumwui akhonla, Proholi machu kachungkha eina masot chigatda khalei hi Vare khuimilu. Naraola ram hili Vare iwui yāhomphungna da ini hini preikhanina. Akhar chili mikumona khamakuiya khanima tara chaikhami thāda, iniwui preikhaniwui chārana women wui tungli, youth wui tungli, church wui tungli chairarmida leikasā chi, ajava hikathā horchamri kahaiya, leishilāk kahaiya, kakhalat leilāk kahaiya zimiksho ithumli samphangngasakmida Vare ningshinai. Aja nitrei hili zangngasak khangaiya lumlao phup eina, masotlā eina, kharinga tui eina, seihā kasā eina, otram khangatha eina, Proho nali masot khami hili zangngasak khangaiya naongarā shanao mayarnao kachungkha aja Proho maon sāthuiser haira. Athum khanarfa haira. Thālala Proho athumna yaosang kahai chi naongarā arāzābingna mā thāda hatkhuida, theishirai thāda phākhuilaga ithum sāvaida lei. Proho, naming tekmateiranu. Jubilee leishilāk kahaiya, kakhalat leilāk kahaiya Jubilee lāka. Proho khipānakhala Jubilee hi phasāna khamorna mang mamangalanghaila, mamayonhaila, wuklungna nali samphangchaoda khamayon Jubilee ngasāngasakmilu. Arui naraona Proho Ishāvā, tukhara kakhane machansangka, katomsangka, ili nana sāvaimilu. Jishu Khristawui mingda seihā kasāna. Amen. Khristawui mingli ithumna khayāshi phalungki kaja iram Maichon Baptist Church wui yaokahoma, church wui sharvabing, ramwunga, kala women wui kathānvabing, kala chi ishiwui nitrei hili matuimi pao hāshokmi sāda rāda khaleiva madam khani, rāzanghaiya Ruinganaiwui yaokahomabing, kala yorlabing, delegate saikora, Ilila hikathā aman saklāk kahaiya atam samphangngasak theilaga, i kachangkhat ringphānai, ningkashi mingainai, khayākashi mingainai. Matailāk eina, aja ishiwui yaokahoma, ithum mangāli nganingda khalei yaokahoma, awui sarbing kala awui pheihop pao sāda khalei Women Society wui kathānvabingna ithumwui manglā hommi kasāna, ithumwui vang chara tāda ithumli phāwui kasā yaokahomana da saklāk eina ini preikharnili holui holuida kathumshi hohaira. I preiva hi gari matongtheimana, chivang i saikorali Hinduismli hānglusi chiakha i apāng hithālaga pheomilu kaji hi hāngngailāki kajina. Ramnao hiyākhana achākum youth nala leishilāk eina homilāka. Kala thuikahaiya 22 wui December 26 thangla ishi yaokhomawui leadership li sarbingna kala church member saikorana seihā sālaga preikharni rāmilāklu, Christmas wui tupong akha rāmatuimilāklu da ili holāka. I preivala zatnanaili ini pāng khareilaga ngavamlaga seihā sākhangarum chili ala chara tāya, ya, i chong, iwui yahomphung chili vātheingailāka. Ina tajo na ari shailaga thāda zingarāda vākhavai sāsa aja khanao sālapai da hānga. Kha ashama i shongfali, shongfa chi kuiung kuivāda hiran karam hiran katā hi around kilometer 80, 90 shikha kālapai ara, mailengna pākha chākakha. Te hiran kahi ana tongthā hi shongfali malohaida kuiung khikha pāhaida rākha yarui kazipna marāzangmara, avā i peli rāpihaora. I masoilākla i ngamrila shui peli rāpihaora. Khongnai sāhaoda mashit makap kaji sāhaoda i ashui peli rāpipamra. I ni phanit rākazang maningla kazāt rākhangahā sāhaora da ana chi maningphālākla hānga. Chieina nathum saikorali i preivana pheomilu kala nathumwui program chili ila ngarumda lei kho kaji hi saikorali salam hāngda lei. Iwui Malem Baptist Church member sāmati hangphangānala saikorali ringkaphāwui salamla hāngda lei. Iwui shimkhurla ringkaphā salam hāngda lei. Naongarā shimkhurbing apam teiteida Indian kashokdala pamda lei, India lila pamda lei, Manipur lila pamda lei. Athum saikoranala avā nali ishina pangsa Maizon Baptist Church wui Women Society wui Jubilee li hoda leiya kaji sālaga ringphānaiya. Ithum katongana mavāshungralala mazangralala ithum katongana seihā kasāli ngarummira da hi hāngchiphunda lei. Leishilāka. Aya, iram Maizon Baptist Church wui choir na laa khamathā kayākha sāda nganāyanglaga, ina khalei atamli church li hithāda masāsāmana. Kacham avāli leisai. Choir la ngazanlāk eina leisai. Christian Society, Youth Society la ngazanlāk eina leisai. Women la ngazanlāk eina leisai. Achiva matakhak eina kazing shishilaga, muiya eina zimik kānshokta zingchar phik kata kapkharor kapkharā thāda, aja rāyanglaga ringphāna kaji, leishina kaji. Yo, hiyākha reisang haira chong, hiyākha tamkhui haira chong, hiyākha ngarumsanglāk haira chong kaji hi. Hili iwui seihā kasā zangda lei kaji hi, i hāngngailāk kaji. Ini prekhanina khuktida seihā kasā zanglāka kaji hi, i hāngngailāka. Aja, youth na ajakum lumlaolāk eina, khayākalāk eina, kakhalalāk eina mayonhaira. Aja kakhane women na mayonda lei. Khanaopali ojāna theira, church wui centenary rālapai da phaninga. Chivang ithum seihā sāra. Leishilāka, leishilāka. Arui ngathor, Somdal Baptist Church wui choir na laa kayākha khamathā sāda lei. Kala arui ithum mangāli pamda khaleiya Phungcha Baptist Church wui choir na laa sāda khalei chi. Jubilee na hi, Jubilee na. Rāzanghai saikora hi Jubilee na. Laa kakhalat nganālaga, sāda khalei nganālaga, kala sāda khalei, performance sāda khalei ceremony hi hithāda sāphalunga kajipa maningmana. Varewui manglāna ithumli, ayi longli, awo longli, Varewui paokaphā huikhami chānpao chi, athumli apāngli nei da ngarankhami maningla, wuklungli kapimi kahai chi, ara hili zanghai chi ara kharshoklaga, athei matheishokda chi, hithāda Jubilee kasāna wo. Leishilāk kahaiya, lumlāk kahaiya laa kasā chi maleishimala? Ili hānglu jisi kaja, maon sāthui kahaiya ishāwo ishāyibing chi, athumna thuitheisi kaja, athum malum marangra, athum atam chi shivamnara, athum kahaonara de. Kha athum matheikapai vangna chong, athum khanna thuihaoda matheipaithumana. Kha aja naongarā, ashi naoni chi, ashi aruni da, aja lungkuilanda khaleiya, philan khangda khaleiya, women li, youth li, church li, chithāwui minganinli, chithāwui platform li nganingda khaleibing saikorana ara phaningkhuilaga, yo, hila Varena nathumli hokhuilaga, nathumva thāda hoshok kahaiya, thāda chowkili pamkahaiya, mashingpai kahaiya, kapangkhui kahaiva maningmana. Kha hili Peterna kapikahai chi, nathumva, nathumliya kakhalat leilāk eina, darkar sālāk eina, wungnao sharva sākhavai, kathara yur sākhavai, aremibing sākhavai, tangkhamangwui eina hoshok kahaibingna kaji hi, hipa hili katongana phaningra da phaningshitsanga. Kum 38 shikha thuihaira, ina maringli yaohom ngasāmirin chi, arui ina phaninglaga. Arui hili khararnao tarākha mazangmana, kha kaikha zangda lei. Women hi aya thāda leisāla, maleisāmana. Youth hi thāda leisāla, maleisāmana. Choir chi thāda pamsāla, mapamsāmana. Deacon chili thāda ngaheda leisāla, maleisāmana. Kha Varivarana maron maronda, ithumwui yaruili zingpa kateoteo rosanglaga, yarui chili kaji maron maron pemkakā thāda, aja iram Maichon Baptist Church hithāda awon thāda nguihu eina wonda khalei hi, hi Varewui sokhami maningmala? Wuklungli kapimi kahaiya Varewui paokaphā chi pākhuilaga ithum reikasanglāka da khui. 38 years back, ina maringli pastor kasā kum thumrada chishat ara kānhaira. Ina vākazang tharanli, ili MBC na West wui quota eina pastor akha Ramva Church wui eina chihomilu da i khavāna. I khavā tharanli, shimnao hili kha wai teilaga, arap arap chi wai katei chi hokna sāphut sāhaira, shimlung hi inchi kathum mati uphul shālaga leisāna. Pastor wui chowki thing akha, pulpit chi chikhai akai akha, table chi akha tāhaimilaga, yarui pamkhavai chi, shilim thing angum hili chi akai khani sālaga, kateokha sāpop sāpop hailaga, chi hamlaga chili pamlaga, member bingna rākhorumda leikasā apam chili ina vākazangna. Laala maleimana, Bible la maleimana, maring chān chi. Chieina ina singkhavā Tangkhul Holy Bible eina ishiwui khokharumla kala MBC wui hymnal pa chi singlaga, athumli khokharumli chieina sāi. Member thumrada phangā leisāya, shim lakh shini china Vareshi sāda leisāna. Athumli khokharum khangarum hi chotlāk kha mapaimana. Good Friday kathāli fasting sākha, ojā rimeikapta pung rāngahānhaowa, pung kayāna pamra, pung barona pamsi jokja, ei ojā. Ara ina lecture sāda pisāhaora. Yo nganingkāsa, nganingkā, pamsā. Tora laa sāsa, laala ina thān, seihā sāla ina thān, lecture na ina sāra. Ta kashi kachu, thākha, ayar shokngai kashoklu jiakha, ichichāwui pora, kona phak, khuirā chi, shilim thingphei, shilim pheili, shimen maka jila pihao. Chu ara haophok hao jiakha vā mathot khuilaga hung ungzangna. Laga, ara shilim thingli pamkhalei, shilim thing akaili pamkhalei chi, kachotla chothao, kathaila thaihao. Laga, ham pingaihao, chothaoda hamhaida khalei chi, kasai kha machiluimana. Aiya, ais, lārane. Maring tui kashā zangda lei. Lāra, chothaira, shulura, thāhaira. Ojā pung kayā tāra? Ai ara tarāda lei ja. Oh, khana pam. Chikathā Vareshi, vali vākhanganaona va. Iwui hi, aja topic hili relate masāmalapai kho. Thāda, thāda hāngsanghaoki jo. Chithā sā, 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 sālaga kupsanghaira. Ara Christmas rāhaoda, Christmas carol khuli hānglaga, ai ojā katongli zatlu, haola Catholic la, Vareshi zatsermalu da, i da ara, azing haophokla, shim lakh shākhani chi, azing haophokla, sang, ngasā sangshum. Kayākha sangmi marao? Khamongli ringlaga, nai phazā phangā, khongpheili sangmi. Nai phazā tharā sangmi. Umang rā chi, peida, ahun peida kasangmi, maningla, akai ngakailaga sangmi. Laga, laa sākhavai maleimana. Chieina, Athumna teokha sāthei kasā. Ringphāsa kala manasa kajipa chi, atak teoteo. Ahun ahun sāthei sāya. Sāsila, ojā chi sāsa. Thawai shengbashing harao jaoda chiva sālaga, ara verse chila mathāda masātheima, chieina cross kathā chi, cross pa chi kateokha pa sāthei chi. Harao, harao pa chi sāthei, athākha chipa sāhaosa da. Ara cross mang sākahaina. Laga, ina hi ara, Prohowui vang eina ringphā, da kupsang haosa jiakha, laa chi kuphailaga masāluipaiki jihaola chi, khi sāhaora. Chieina ai makupmasangmara jihaina ina. Prohowui vang eina ringphā, ringphā, ringphā. Prohowui vang eina ringphā, ringphā, ringphā. Prohowui vang eina ringphā, ringphā. But, hithāda sāvāshung kahaina. Shimlak shākhani chi haokaphok thuilaga rā aton. Athumwui phuphayā khavai apong vāshungda, sāvā kahaina chi. Chieina tangkhai lāngna sāvā kahaili. Kateokha Vareshili khareli kazang akha, nao phunglaga, ala alungli zangsāna. Phungnao shaolaga zatsāna. Ma athum laa lan khangashai chi chong. Chieina, khararnaopa china kateokha va, achā Ojā Ngairemlong, Ojā Phaniphanglongna kateokha rākasā chi, theihaoda, aram tuina, angtu shaipati, tongkhi naimak, chimkhi chimak shāle, jihaoda. Aja laa hiya, kakupla mangava, khamashungla mamashunghaida. Da khararnaopana hāng chieina, awui akato sākada deacon pa china, het, kasā kapamlu. Ojāna mashungda kasānda chi. E thāla. Chiakha kachot chili ithumna Vareshi vāngnao kālaga ringkakā mirin chi. Sunday zimiksholi haonaobing, hangvabingwui ot leida deacon bingli hokhuilaga zamsam ngashai khangasak. Haonaobingwui kumhei chili deacon bingli vā horālaga kumheida zangsaklaga chakoi kasāli zangsak. Chili vāshimen khuikha chili hangvabingli vāngama. Ngamva zashonlaga ili, na theira, nali ithumna sāra, naliya ithumwui Saikul wui SDO office li shimen vālaga shaomira da. Oda shaokhala khi matham, shaomi kashong pai shaomilu. Da ringshilāk eina, chotlāk eina Vareshi manglā phākhuilaga, ili Vareshi chiyāra chom chom zanghaoda, mi matina fulaga khara sakmihaoda, i thinai khayi, kha ili hokhui Vare chi, akhava khayuiya sāhaoda, ili kala mashingsakmana. Kachāng chiko fasting sāda ili yuikhui ngasaka. Chieina i ungnanai atamli, kum chishat sā ungnanai atamli, khaung atamliya, shimlak shā kahāng phangā Vareshi sāhaowa, member shā phangā kāda Vareshi sohaowa. Vareli tarākha ningshi. Aja ina yaosang kahai chi, aja Navy officer, lady doctor, kala ithumwui mayarnao doctor, engineer, bank officer tarākha zanghaira. Ajakum 21 wui, ashiwui 67 anniversary li i vālaga, sārilaga mathāmei, hall decoration laga mathāmei, kala athumwui laa kasāla mathāmei khar tarākha ngachersāda leishinai, Vareli tarākha ningshi. Hāngda khalei pava, Varena ithumli hoshok kahai chi, khiwuivang hokashokla kaji chi, athumli matuimi. Aja ishi Maichon Baptist Church Women Society na hiyākha okathui sinā lupā hiyākha tinglaga, yaokhamabingli hosanglaga, kathānva kathānabingli hosanglaga, ithumna hiyākha sāda lei katonga hiya, Tangkhulwui pulpit li rānganinglaga, yāmeisei kha, yāmeilu, yāmeilu kha, yāmeisei jilaga, church shokhai chili shokmahao. Yāmeila chi, mayāmeimade, yāmeisei jihaira, laga mayāmeima, yāmeilu laga mayāmeima. 1977, 78 atamli, iram ramva khuzakshilāk eina kai atamli, Doctor Asung, maon sāthuikahai ana crusade rāsāde. Rāsālaga, ana crusade sāda, ngayā matuichān chili, sorkhangasā nganingkada ning ngateidaka, kayāng shokchānna, nao khani kathum phungsābing chila, ya, khu party khanin de zong. Chieina party akha eina party akha shong preinaobing chila, nao chi ina phungmige, ina vammige da ngapai ngaroklaga, Doctor Asung zatkahai chili, chichā khangachā thāda ungli hao. Jubilee sāthangva, laa khamathā sāda, mathānai, lecture mathānai, angthor ishi, ari halo hokpaiye, ishi madam. Ngayaina, aja thot hili shanaobingwui khangachei, kala athumwui role khikhala kaji chi, mathālāk eina, katongana ringphai chāra kho, laga, akhamawui Jubilee thili, ishi kali vāra khala, kali nganingsāra, khi tui matui sāra khala kaji pa chi, chi ngahānda lei. Paulna 1 Corinthians chapter 13 verse 11 li, I nganuilakhava naoshinao tākhameina matui phāphā, sā phāphā, ngavai phāphā, zā phāphāye. Kha i mature sāda, i season sāda, heiching phākahai thāda, mirar kākahai tharanliya, i sā phāphā majithumana da hāngda. Kum 77 Jubilee mayonhailaga, iram Maichon Baptist Church wui mirin, Maichon Women Society mirin hithā chinghaosi kaja, yāmeilu kajila makannamana, yāmeisei kajila makannamana, kala i nganuilakha kajila makannamana, rarkahai kajila makannamana. Kha ithumli hoshok kahai chi, khiwuivang hoshokkhala kaji chi, 1 Peter chapter 2 verse 9 li, nathumli kathar miyur, wungnao serve sākhavai hoshok kahaina. Nathum tangkhamangli ara thinglung khorumda leisāda, ina phākhuida hoshok kahaina. Aja hiyākha horcham rina sāda khalei hi chiwuivangna da hāngkahai chi, ithum katong mayāda Vareli otram sāsa, Varena somiserranu. Amen. Pastor wui mirin, kala ashi shimkhurwui mirin, ina hānghāng chi, vākazang church kha kachida athumva chiwui ram, chiwui church ngasākahaina. Kala zatkahai tharan, kha chiwui church wui mibingna leishida, leishi manolāka kala thāda chiwui leikashi chi ithumwui wuklungli leichinga. Aja ana church kateili pastor vāsai sālala, iram local wui mi maningsālala, atam kachida iramwui yaokahoma thāda phaningmilaga, seihā sākahai eina ungngarumda, ungkatomngailāk eina, kala khareli yaosang kahai chi mamalailu, kala ithum chiwui alungli, phasārinlila, manglārinlila, reisangsa da, lungsanlāk eina ungkatommi kahai chiwuivang ningshilāk haira. Pastor kala awui shimkhurli leikhayā mirin, chingri kahai khokkha kasā, kala okkapai mirin samphanglākranu kaji iram katongkhawui mathun sāda hāngchiphunda lei. Kala ithum mathang mathang kānmamān haira, angayā eina haophoklaga, angathor, aja, arui ngashun rāshungda speakers kachungkhana matuihaira. Ithum thāda aremali, phasārinmangli phaninglaga nganā kakhui mangasāla, kha Maichon Women Jubilee rākazang eina phasārinlila, manglārinlila, reisangkhuilāka, reisangkhuilāksa kaji hi hāngngaiya. Arui kakup program matāranglakha iramwui history hi reception chili haimira, chieina church avavana copy kathum thum khuimilu. Church avavana copy kathum thum reception wui chili vākhuimilu. Ara khangachang laa hi ithumna 497 sāra. Khangachang seihā hi Blue Belt Raikhan, Women Chairperson, Aheng Baptist Church na sāmira. Arui aja ngashun choir pammi kahai, Phungcham Baptist Church choir li ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokda lei. Iram choir Somdal nani ramwui eina kachungkha tamkhuida lei, aruila tamkhui fura, mathālāk eina sāmi fulo kaji hāngchiphunda lei. Ara ithum saikorana nganingkāda 497 sāngarumsa. tui kachinga lei, kashama, rai khamataiya, kasā khavai sāvārura. Okathui hili, mikumona leishi khare maningla, nana mikumoli leishibing haisāhaoda. Thuikahaiya, nawui Manglā Kathara china ot sāmilaga, nana rāhokakhui, chotchānglāk eina hokakhui atam saikora unglaga matakhak nana. Rāzangda khaleiya ithum saikora hina, Maichon Baptist Church Women Jubilee nichei hi mayonra kaji pao kasā eina, Varivarāwui matakhak kahai, sāmi pāmi kahai saikora chi phaningunglaga, ithumnala church kachivawui eina, O Varivarā, hithāda rāzangra da, maron maron nali sārā, sārāsumlaga nawui lukhamashan ngachon khami chiwui mangā eina, ithumlila hikathā nichei ringkaphā nichei hili rāshung ngasakta, nawui tui rānganākhui ngasaka. Nawui mangāli, nawui masotlā, Proho khayuiwui masotlā khanganā samphangda, kayākha ringphā khalei, O Varivarā, ringphāna haira kho, ningshishi haira kho, kha nawui lukhamashan chi mi saikorana phaptālaga, Proho, okthui ngasakmilu. Ithum aming mang eina Jubilee, ringkaphā Jubilee khamayon mangasā ngasakmilu, rāzangda khalei ithum saikora hila. Proho, Jubilee rāthang hon eina thuilaga, O Vare, ithumwui khangazan khavā, morei ningphum, ningrin leida khalei saikora chi chihohaida, Prohowui mangāli khongnai eina khongnai, Proho, pāng ngasinlaga, khok khayang kasālaga, ithum ngasotnao eina ngasotnaola leishingaroklaga okthuilāka. Jubilee kharā eina Proho, okathuiwui sinā lupā lanla tarākha haisanghaira kho, rāda khalei ithumbingwui vangla, Proho okathui kazā khamangla kayākha ringphā mathānda sāmihaira. Aremma mangasāranu Proho, haisang kahai lan saikora chi, aremmali shimān kahai mangasā ngasaklaga, nana yāng pangshap milaga, Proho, mathuisangkhui kahaiya lan saikora chi, aja Jubilee hili mingai reoreo, mishokda, mizāda, mimangda khalei saikora hi, ramwui vangla, society wui vangla, awungarā sāda khalei ithum saikora hiwui vang, khangacheiya mirin ringlaga, Proho, kala rammang machila rānganākhuida khaleiya delegate bing ithum saikorala Varivarā, nawui mangāli ngazanlāk eina ava sāda rāzangsāhailala, O Proho, khamasai eina mahanunguka. Nawui sokhami chi ngaraichāda samphanglaga ithum hanunglāka. Ya Varivarā, arui ngasun pung atam hitharanlila, Proho, nawui tui chi, chānpao chi mathālāk eina nana ojā khanili kasat sangmilaga, kasatmilaga yaotā kahai tui aremma mangasā ngasakla, ithum nawui mangāli khok khayang kasālaga tulu kakhong, Proho, rip rip sāda khongda, philanwui azingli khayailaga ithum khok khayang kasālaga mirin hi ringlāka, kala Varivarā nana mathang mathang thānmida hithāda zatrā ngasakda khalei hi ringphāya, aruila makupsangrangmada khalei program chingri Varena kupsang khavai nana mayonmi nganaomilāklu. Saikora hi Jishu ming chingda kapona. Amen. Atheiru mangserse, atheiru arasli ngaranmida lei. Yarui katongkhana kawungmihailu, atheiru ngaranmihaida lei, atheiru.